Аԥсны Жәлар Реизарахь акандидатцәа ашәҟәы рҭагаларазы иахәҭоу ашәҟәқәа алхыҩцәа рсиа, аҭыԥантәи акомиссиа алахәылацәа рызҵаара, алхрақәа рзы агитациа амҩаԥгара уҳәа ауаажәларратә палата алахәылацәа ишьҭырхит азҵаарақәа жәпакы. Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы иҳәеит алхыҩцәа рсиа ашьақәыргыларазы аусурақәа шцо, аха убри аан алхрақәа рымш аҽны иназыҵо асиа ианҵахо шыҟало агәра ганы ҳаҟоуп, азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Ацентртә алхратә комиссиахь инеиуа ашшыбӷьыцқәа зегьы ҳрыхәаԥшуеит, аха аҭҵаара зҭаху амчратә усбарҭахь инеиуеит, иҳәеит Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы. Алхрақәа мҩаԥызго аҭыԥантәи акомиссиа алахәылацәа рызҵаара акәзар, дара зегьы зус здыруа ауаа роуп ҳәа азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Адепутатрахь акандидатцәа зегьы агитациа амҩаԥгаразы ирзаԥсахоит ирзеиԥшу аԥҟарақәа. Ателехәаԥшраҿы еиҟараны аефиртә аамҭа рыҭахоит, иҳәеит Ацентртә алхратә комиссиа аиҳабы. Акандидатцәа агитациа мҩаԥыргоит рхатә харџьала. Досу алхрақәа рзы 600 000 мааҭ еиҳаны аԥара аныхра азин рымам. Убри аан аҳәынҭқарра аҟынтә финансла ацхыраара роуам, азгәеиҭеит иара. Ауаажәларратә палата алахәылацәа азҵаауан зыҿҳәара цахьоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыла алхрақәа рымҩаԥгара алыршахома ҳәа. Ҭамаз Гогиа иазгәеиҭеит, ус еиԥш иҟоу атәылауаҩ шәҟәқәа рыҿҳәара ишацҵо, дарбанзаалак илшоит алхрақәа ихы рылаирхәырц. Убри аан иҳәеит, алхрақәа рзы азакәан инақәыршәаны уаанӡа атәылауаҩ шәҟәаҿы амҳәыр ықәдыргылозҭгьы, уажәазы ус еиԥш шыҟарымҵо. Алхрақәа зхы рылазырхәыз ауаҩы инапы адырга ҷыда арҭоит. Иааидкылан Аԥсны Жәлар Реизарахь алхрақәа рымҩаԥгаразы иазужьуп 15 миллион мааҭ аԥара. Агәра ганы ҳаҟоуп аҩбатәи атурқәа ҟалараны ишыҟоу ҳәа азгәеиҭеит Ҭамаз Гогиа. Ауаажәларратә палата алахәыла Едуард Квираиа ажәалагала ҟаиҵеит аҳәынҭқарратә бызшәа ззымдыруа алхрақәа рхы рыладмырхәразы. Аҳәынҭқарра ҳамазар, ҳара ҳконституциа, ҳзакәанқәа ҳара иҳадаҳкылартә ҳҟалазар, зегьы амчра ҳазҭаз ҳбызшәоуп. Нас ус анакәха, ицаз апарламентгьы, апарламент иамӡыгәӡазаргьы, иара ҳәынҭқарра мчык уи шыҟало атәы сара ихыҭҳәааны исызшәаҳәом, аха ари рыцҳара дуны исыԥхьаӡо, ҳара иаҳа-иаҳа хьаҵра ҳаҿӡами ҳбызшәа? Ацентртә алхратә комиссиа ахантәаҩы иҳәеит ари агәаанагара дшақәшаҳаҭу, аха азакәан аҿы ус еиԥш шазгәаҭам. Акызаҵәык исылшо аҳәара, убри сгәаанагара мацара ауп. Акәымзар, иара азакәан ишаҳәо ала, ҳара ҳацныҟәо. Ҽакала ҳацныҟәаргьы ҟалаӡом. Ауаажәларратә палата алахәылацәа ирҳәоит акредит ԥарақәа зқәу акандидатцәа алхрақәа рахь инашьҭымзарц, аха уаҩыза залашахом, иҳәеит Ҭамаз Гогиа. Алхрақәа рахь анеира мап зыцәку ашьауӷатә ус иақәшәахьоу роуп, азгәеиҭеит уи. Альбина Жьыԥҳа, Эльдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.